Salamo se lau se fulutasi. Ua vivi atu I le antua I mea wana whaia. Ia outou vivi atu ia ioa. O te vivi atu ia Yehova ma le loto atoa I le saufa inga e a miutonu. Atoa ma le whaapotupotonga. O mea ua whaia Yehova, o mea te tele lava ia. O loo sa ilia I lanto umalava o e fia iai. O mea e vi ia ma le matango fie o ana ngā luenga ia. E tu mau fo ila na miotonu e whaavavau. Ua whai ma whaamanatunga o na vavenga. O loo alofa fua mai ma alofa muti vale mai Yehova. Ua foa ina mai e ia le mea e ai e mātatau ia te ia. E manatua e ia lana whea ngainga e whaamavau. Wana whaali atu le mana o ana ngāruenga I lona nuu. Ina ua matu ia I lantou le tofi o nuu ese. O ngaruenga o na ao e moni ia ma le tonu. E whaama oni ana whe au malava. E whātu mawina ia mea e whaavavau lava. Ua whaia I le whaama oni ma le tonu. Na ia avatu le tongi o la molo na nuu. Na polo a ila na whea ngainga ia whaavavau lava. E pa ia ma le matautia lo na suafa. O le matau ia Yehova. O le amatanga lea o le poto. Wa iai le mawhauwhau le lei a te ilantou umau e whai ia mea. E tu maulo na vi inga e whaavavau lava.